Petikan 2. Si lawa. Ini ikan saya. Namanya si lawa. Ekornya berwarna merah dan panjang. Si lawa tinggal di dalam akuarium yang besar. Setiap hari, saya akan memberi makanan kepada si lawa. Ini ikan saya. This is my fish. Namanya si lawa. Its name is si lawa. Ekornya berwarna merah. The tail is red in color dan panjang. Panjang means long, and it's long. It have red and long tail. Si lawa tinggal di dalam akuarium yang besar. Si lawa tinggal is staying in, di dalam is inside, akuarium yang besar. That is big. Besar is big. Setiap hari, every day, setiap hari, saya akan memberi, I is saya, akan, will, I will give, memberi is give, makanan kepada si lawa, food for si lawa, the fish.